Efa, sy'n mynd? Ti'n iawn? Iawn, diolch. Da iawn, da iawn. Wyt ti newydd ddod yn ôl o ryw fath o daith rownd Ewrop? Ti wedi bod yn gwneud hyn ers dipyn o flynyddoedd rwan, yn mynd allan efo dy gitar a neud gigs ar hyd yr circuit yn Ewrop. Deitha fi chydig bach am hynna, sut wyt ti wedi dechrau a sut mae'n mynd? Dwi'n rili cofio sy'n nath y syniad dod o just trio cael gigs ar y cyfandir, ond unwaith ti'n mynd, ti'n cyfarfod llwyth o bobl, wedyn maen nhw'n kind of helpu chdi, ac mae lot o fo yn y kind of scene yn archaidd, scene squats, neu fatha kind of spaces DIY sy'n cael ei rhedeg yn gwahanol collectives a pethau. Felly, pobl sy'n kind of rheoli hynna'n, so mae'n really cool ti'n mynd yna, ac maen nhw'n just yn bwydo chdi, maen nhw'n rhoi diod i chdi trwy nos, maen nhw'n talu chdi, ac mae'n just yn byd gwahanol, really, i chwarae gigs yn Mhrydain. Lle di'r uchafbwynt felly, achos ti'n sôn am, ti wedi bod i sawl gwlad, do? Do, dwi'n rili licio mynd nôl i Berlin. Mae gennym fi ffrind sydd yn kind of wneud collective yma na, mae wedi kind of fforsio fi joinio'r collective, so unrhyw bryd eisiau gigs, mae o'n gallu sortio llwyth o gigs fi allan yma na. Ydy hwnna y math o beth ydych chi'n trio wneud yn Gaerdydd efo afiach a y math yna o beth? Wyt ti'n cael ysbrydoli gen yr ffordd maen nhw'n neud o allan ar y cyfandir? Ar ôl taith cyntaf fi yn y Netherlands, o'n i just fatha di gweld yr spaces anhygoel yma, ac o'n i just fel, mae'n really hawdd i roi gig mlaen os ti eisiau. Ti'n gorau wneud y mewn venue traddodiadol, ti'n gallu rhoi gig mlaen unrhyw le os ti eisiau. Mae fatha'r syniad o free parties hefyd, ti'n gallu rhoi dreifon yn ganol nunlla os ti eisiau. Felly dwi'n licio'r syniad o creu kind of free spaces, lle mae pobl yn rhydd, dyn nhw'n gorau gwario arian, dyn nhw'n gorau cael arian i ddod fewn i'r sioe hyd yn oed. Efa, diolch yn fawr iawn ti am wneud y sesiwn i ni, a dwi'n meddwl bod yr gola glas yn dod a ti probably wedi gwneud rhywbeth anghyfreithlon, so ella so well i chdi fynd.